Kæru gestir, gaman að koma hingað og hitta ykkur þó að ég hefði þetta helst til að hitta ykkur öll í Gunnarsholti, það mér sérstaklega kærstaður. Líffræðileg fjölbreytni undirstaða tilveru okkar og ég held að það sé aldrei of oft sagt og við aldrei of oft mynt á það, ekki bara tilveru okkar í dag heldur líka til framtíðar. Og forsenda heilbrigðra og starfhæfra vistkerfa og þar með allra þeirra gæða sem að þessi vistkerfi veit okkur. Og þess vegna myndar sú vistkerfisnálgun og sín grundvöll nýtingar náttúruauðlinda en líka landbúnaðar, sjávarútvegs, fiskeldis, sama hvert litið í matvælaframleiðslu. Mér langar líka aðeins að nefna jarðvegin okkar, moldina, bókin hans Ólafs sem að hefur verið mér þvílíkur fróðleiksbrunnur og gluggi inn í þekkingu og reynslu og nálgun sem að svo dýrmætt okkur sem að komum inn í verkefnin ykkar sem stjórnendur sem stjórnmálafólk sem fólk sem að þarf að taka ákvarðanir þarf að hafa skilning eins og hægt á því sem að við að eiga og það að skilja það að moldin undirstaða landbúnaðar grundvöllur þess að mögulegt sé að framleiða fæðu fyrir jarðabúa það að í handfylli af mold sé að finna mörg þúsund tegundir lífvera á stærsti hluti kolefnisforða þurrlendis búi í moldinni. Mér liggur við að segja þessi mikilvægt að stjórnvöld átti sig á þessu. Moldin annað stærsta kolefnisforðabúr heims á eftir hafinu. Og í henni að finna meira kolefni en í gróðri og andrúmslofti samanlagt. Þetta algjörlega önnur umræða heldur en sú sem að kannski ræður ríkjum í pólitískur umræðu og umræðunni þar sem ákvarðanir eru teknar. Moldin getur bæði bundið og losað koldíoxíð og hefur þar alvegandi afgerandi áhrif á styrk gróðurhúsalofttegunda í andrúmslofti og þegar landi hnignar vegna ofnýtingar þá saxast á þetta kolefnisforðabúr og kolefni losnar út í andrúmslofti og eykur enn á hlýnun jarðar. Kolefni í jarðvegi því ákveðin vísir sjálfbærni og heilbrigði landnýtingar. Í mínu ráðuneyti verið að vinna núna reglugerð sjálfbæra nýtingu og í samræmi við lögum landgræðslu með það að markmiði að tryggja að nýting lands sé sjálfbær og taki mið af ástandi lands. Það gert ráð fyrir að reglugerðin fari í samráðsgátt stjórnvalda nú í lok sumars eða í byrjun haus. Það þarf að samþætta markmiðum losun gróðurhúsalofttegunda í landbúnaði og vegna landnotkunar með markvissari hætti. Og það verkefni getur aðeins borið árangur í góðu samstarfi milli vísindanna, stjórnvalda og bænda. Og þar skiptir þekkingaröflun, þekkingarmiðlun, rannsóknir og besta mögulega viska, liggur mér við að segja, grundvallar atriði. Grundvallar þáttur. Megin viðfónsefni aðildaríkja þing samning saminuði þjóðunum líffræðilega fjölbreytni sem var haldið í desember síðastliðnum. Þar voru samningaviðræður alþjóðlega stefnu líffræðilega fjölbreytni. Aðildaríkin kom sér saman þá að fundunum að minnstakosti 30% allra raskara vistkerfa á landi verði undir virkri endurheimt árið 2030. En einnig var ákveðið að innleiða að fullu áherslur líffræðilega fjölbreytni í allar skipulags og landnotkunar áætlanir. Það því verk að vinna við að formgera og innleiða þessa stefnu hér á landi svo að við getum staðið við okkar skuldbindingar. Þetta heildarhugsun, þetta kerfishugsun, þetta nálgun sem að leggur miklar skildur á herðar sveitarfélagana og allra þeirra sem að hafa með landnotkun og landnýtingu að gera.
En þetta ekki einu skuldbindingarnar sem við ætlum að standa við því að Ísland sjálft hefur lögfest markmið kolefnishlutleysi eigi síðar en árið 2040 og aukin binding kolefnis í jarðvegi og gróðri lykilaðgerð til að ná markmiðum samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda og kolefnishlutleysi. Og þar hefur landgræðslunni og skóræktinni verið falið að vinna sameiginlega á bonn áskoruninni sem Árni nefndi hér í byrjun sem þessi alþjóðlega áskorunum endurheimt skóa. Verkefni fellur vel að áratug endurheimtar vistkerfa og markmiði hér á landi að þekja birkiskóa vaxi úr 1,5% í 5 til ársins 2030. Þetta risavaxið verkefni. Ríkisstjórnin leggur áherslu á kolefnisbindingu og endurheimt vistkerfa á þjóðlendum og jörðum í eigu opinberra aðila og það verið að marka stefnu og áallun í þeim efnum. Og áherslur mínar í matvælaráðuneytinu eru á að efla vernd, viðgang og heilleika vistkerfa á grunni vistkerfisnálgunar og þetta þýðir að það þarf að vanda sérstaklega til verka við undirbúning aðgerða og einnig að taka tillit til einstakra eininga vistkerfis við nýtingu. Fyrsta heildstæða stefna í landgræðslu og skórækt, sem að hér var nefnd áðan, land og líf, leit dagsins ljós í ágúst síðastliðnum, og markaði nokkur tímamót, því að hér var líka nefnt í inngangi að væri að ræða það sem stundum hefur verið kallaður faglegur ágreiningur, að þarna eru við komið með sameiginlega heildarsýn stjórnvalda, og þar með leiðarljós og aðgerða áætlun fyrir nýja sameinaða stofnun. Með þessari stefnu leitast við að hámarka getu náttúrunar til að veita vistkerfisþjónustu sem hjálpar til við aðlögun að loftslagsbreytingum, vinnur gegn tapi á líffræðilegri fjölbreytni og minnkar áhættu tengda hamförum sem verður auðvitað vaxandi viðfangsefni okkar allra. Samhliða útgáfu stefnunar var gefin út 5 ára aðgerða áætlun sem verður síðan uppfærð ár hvert í samstarfi við nýja stofnun og aðra þá aðila sem að eru að sinna verkefnum þessu tengdu. Frumvarp til laga sameiningu landgræðslu og skógræktar hefur verið lagt fram og núna til umfjöllunar í þingnefnd og væntanlega verður lokið við afgreiðslu þess máls núna þegar að þingi lýkur á næstu vikum. Það eru þetta þó nokkuð samlegð í verkefnum stofnunum tveggja, báðar hafa stórt hlutverk og vaxandi hlutverk á sviði umhverfismála og loftslagsmála í heild og hafa verið í samstarfi í gegnum árin á fjölmörgum sviðum og þarna eru líka sóknarfæri til þess að efla þjónustu og ráðgjöf þekkingaröflun og þekkingarmiðlun til bænda og annara þeirra sem að fara með ráðstöfun lands er svo má segja. Frumvarpi gerir ráð fyrir að nýstofnun taki formlega til starfi næstu áramót og við erum þá að fara inn í breytingaferli með haustinu sem að verður stýrt með tilteknum stýrihópi en í nánu samstarfi og samráði við starfsfólk sem ég legg mjög mikla áherslu á. Það mér mikið ánægjefni að fá tækifæri til að vera með okkur hérna við afhendingu langræðsluverðlaunanna og ég ekki alveg búin að meðtaka það að sé heilt ár síðan ég var með okkur síðast við samskonar tilefni. En þá bar þetta upp á 27. maí sem afmælisdagur mannsins míns og ég gaf honum það í svona fyrsta þrep í afmælisgjöf að fara með mér að afhenda langræðsluverðlaunanna í Gunnarsholti og hann ennþá mjög spældur yfir því að hafa ekki fengið að vera lengur að spjalla við fólk. Því að honum fannst vera fullmikil fart á mér. En ég vil nota tækifæri hér til að óska verðlaunahöfunum öllum til hamingju og hér í dag þetta frábær hópur verðlaunahafa sem að kristallar mikilvæg atriði í varðveislu og meðferðlands sem að varða til dæmis það í fyrsta lagi að stunda góða ráðsmennsku, umhyggju, elju og frumkvæði við umsjón með landi. Í öðru lagi að frjálsfélaga samtök séu virk á sviði vendunarland stuðlega aukinni þekkingu almennings, ekki síst barna og vera vettvangur fyrir frjóa umræðum vendun og endurheimt landsins okkar og í þriða lagi að fyrirtæki sýni samfélagsábyrgð í sinni starfsemi til dæmis með fræðslu til viðskiptavina umhverfismál. Landgræðsluverðlaunin eru bæði viðurkenning fyrir frábært starf í þágu landgræðslu
en líka hvatning til að halda áfram á sömu braut. Verðlaunin hafa líka hvetjandi áhrif á okkur hinn sem höfum ekki unnið til þeirra og þau vekja athygli á viðfangsefninu landgræðslu, því óendanlega mikilvæga verkefni. Takk fyrir áhernina og gangi okkur öllum vel. Málmálan á árinu 2022 var eins og við öll vitum heimsfaraldurinn og stríðið í Úkraínu. Og stríðið hafði greiðaleg áhrif á starfi hjá okkur eins og allt samfélagið því að áburðaverð hækkaði, það breytti heilmiklu varðandi notkun á lífrænum efnum sem að við höfum verið mjög í á verið mikið að nota Landgræslan hefur gengið á undan þar og stundar rannsóknir ítt undir nýtingu efna en áburðaverðs hækkunin hafði þetta áhrif á það að það voru fleiri sem sáu kostin við þetta og það breyttu þetta allir myndinni en við höfum nota mikið kjötmjöl hústýráburð og seiru gengið undan þar og þetta hefur kannski breytt aðeins viðhorfi fólks til þessara verðmæta því að þetta eru þetta verðmæti og þau eigum að nota og við höfum notað þessi efni í flestum okkar verkefnum einhverju leiti og viljum auka það stórt verkefni hjá okkur Hítardalur sem að þar sem við endur hugsuðum málið 2019 settum upp áætlun og erum þar að með átaki að græða upp dalinn vonandi tekst okkur á fáum árum að gera það sem gera þarf þarna til þess að þessi dalur geti síðan þróast áfram við höfum notið aðstoðað þar bæði sjálfboðaliða Fyrlusveit landhelgisgæslunar hjálpað okkur flutti þar heyrúlur upp á svæði sem ekki var hægt að komast með venjulegum tækjum sama hefur Fyrlusveitin gert fyrir okkur í Þjórsárdal þar kom síðan sjálfboðaliðar á vegum landverndar og dreifðu rúlunum hjálpuð okkur það sem betur fer oftast hægt að fá fólk til þess að hjálpa okkur og við njótum velvildar sem betur fer. Það kannski helst í votlendismálunum sem að við þurfum að kvarta. Því að það gengur ekki nógu vel að fá land til þess að endurheimta. En það sem verra að það virðist ákveðin tregða í afgreiðslu framkvæmdaleyfa hjá sveitarfélögunum. Óskiljanlegt vegna þess að þeim dettur aldrei í hug að tefja þegar að menn eru að ræsa fram land og það ennþá því miður þannig. Vonandi tekst að breyta þessu því að það ennþá verið að ræsa fram óraska votlendi því miður. Ég veit ekki hvernig við höfum áhrif á sveitarfélögin en vonandi tekst það. Önnur verkefni sem hafa verið í góðum krafti og flest verkefnin eru þar Hekluskógar og Þorlákskógar ganga mjög vel árinu 2022 þá dreifum við kjötmjöli og hústýráburði og undirbyggum gróðusetningar það voru settar út í þessu samstarfsverkefni 1,5 miljón birkiplantna í þessu verkefni sem að unnið af landgræðslunni og skógræktinni. Við erum í öðrum samstarfsverkefnum, Bonn áskorunin, þar erum við að vinna vel saman og ég held að þetta sé góður undirbúningur að sameiningu þessara stofnana því að við þekkjum mikið af fólki frá skógræktinni, vitum að það gott fólk sem gott að vinna með Það ágreiningur vissulega, faglegur ágreiningur á milli stofnananna. Við vitum það og það þarf að
við þurfum að vera meðvituð það þegar að kemur að sameiningu stofnana. Það mikill kraftur í loftslags og gróðurrannsóknum. Það hópur af sumarfólki sem núna að byrja að fara út og að undirbúa sumarið. Fara á vöktunarreitu allt land. Við höfum aukið getu okkar til þess að greina jarðvegssýni og gróðursýni. Við höfum gert það í Gunnarsholti. Þar höfum við ráðið fólk til þess að sinna þessum grunn undirbúningi mælinga sem nauðsynlegur þetta nákvæmnisverk sem að þarf að og við þurfum að vera viss það að þetta sé gert rétt því að þegar við reiknum saman hvað hvert sýni eða hver sýnatöku staðu kosta þá það kannski kring og 300 eða rúmlega 300.000 þannig að það eins gott að klúra ekki þessum sýnum þegar að þeir eru að vinna þau inni en ýmislegt annað gekk mjög vel, við höfum verið að bæta við okkur fólki til þess að vinna í landupplýsingum og þar erum við mjög stolt af því að landupplýsingafólki okkar fekk alþjóðlega viðurkenningu, ESRI samtökin því að þau veita árlega nokkra viðurkenningar. Það eru 100.000 notendur á þessu hugbúnaði í heiminum. Og við vorum í hópi, ég held að það hafi verið 190 sem verkefni sem vakin var athygli á og mér finnst það ansi gott að við skyldum verið í þeim hópi. Við erum stolt af því. Við höfum reynt að leggja áherslu á fræðslumálun og gerðum mikið af því á árinu 2022. Það alltaf hægt að gera betur þar en við erum mjög kátt með það að við höfum fengið að vera með fasta pistla í bændablaðinu. Gaman að því, við erum í öðru hvoru blaði þar. Nýritstjóri bændablaðsins bauð okkur þetta og við vorum mjög þakklátt fyrir það. Við vorum með á árinu 2022 fyrirlestrar röð sem að við kölluðum rauðar viðvaranir, grænar lausnir. Þar sem við fórum í gegnum allt starfi hjá okkur og þetta hægt að horfa á netinu. Þannig að tókum við helstu þætti í starfinu hjá okkur. En að lokum að þá vil ég nota tækifæri og þakka ráðherra fyrir það góða starf sem að ráðuneyti vanna því að setja fram stefnu. Stefnuna land og líf sem samræmd landgræðslu og landsáætlun í skógrækt. Þetta skýr stefna og frábært leiðarljós fyrir sameinaða stofnun því að allavega starfsfólk landgræðslunar á því að þarna sé lagður, nauðsynlegur og góður grunnur að því starfi sem þarf að vinna á næstu árum. Og við erum þakklátt fyrir það tröst sem að landgræðslunni sýnt með því að okkur hafa verið falin aukin verkefni á undanförnum árum og ég vona við getum staðið undir því trösti til framtíðar en ég þakka starfsfólkinu fyrir góð störf á síðast ári Votlendi heims þekja 3% lands en geyma 30% af því kolefni sem finnst á landi Þetta eru því mjög kolefnisrík kerfi og í loftslagslegu samhengi því rosalega mikilvæg. Og þau eru svona kolefnisrík vegna þess að sá gróður sem vex á þeim vex yfir hvert vaxta tímabil, sumar eins og hjá okkur og svo sölnar það á haustin og í staðinn fyrir að rotna strax og fara í svona hraðfara hringrás þá dettur það niður í vatnsósaumhverfi sem kemur í veg fyrir rotnin. Og þannig safnast þetta hægt og rólega upp áhrundurinn saman þannig að við erum komið þykk móalög sem eru bara lífrænt efni sem við þjappa saman. Því má kannski segja að plönturnar séu eins og svona litlar, náttúrulegar, hægfara dælistöðvar á koltvísýringi sem fella CO2 niður í jarðlögin sem eru þá mórinn.
birkivistkerfið spilar stórt hlutverk í aðgerðaráætlun stjórnvalda í loftslagsaðgerðum. Og ávinningurinn hann felur í sér að unnt sé á sem markvissastan hátt að endurheimta birkiskógana, fá með því alls konar vistkerfistjónustu, svo sem kolefnisbindingu, líffræðilega fjölbreytni, einnig vatnsbúskap og aðra þætti. Þannig að það er þessi heildstæða sýn sem svo mikilvæg þegar við erum að vinna að endurheimt. Ég tala ekki þegar verið að skala þetta upp á landsvísu eins og við erum að gera í þessum verkefnum. Við leysum ekki loftslagsvandann án náttúrulegra vistkerfa og þeirra þjónustu sem þau veit okkur algjörlega ókeypis og það kemur ekkert í staðinn fyrir það. Og fyrir utan þessa mikilvægu loftslagsþjónustu sem þau veita er það líka fjölmörg önnur þjónusta, til dæmis að halda uppi líffræðilegum fjölbreytileika. Þannig að hlúa að náttúrulegum vistkerfum í góðu ástandi og að endurheimta þau sem við höfum skemmt er algjört vinn-vinn. Kæra og þakki fyrir góð orð. Nú ætlum við að afhenda landgræðsluverðlaun og ég ætla að biðja Garðar Þorfinnsson, héraðsfulltrúa, að koma hér upp og segja okkur frá þeim sem að lítur fyrstu viðurkenningu. Garðar, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ágæta samkoma. Otto Einarsson, hann lítur verðlaun. Stöðvun Jarvis og endur vistkerfa og heiðarleik og heiðarbrekku í Rangárþingi ytra. Áður þetta út úr jörðinni Heiði á Rangárvöllum. Jarðirnar Heiðarleikur og Heiðarbrekka eru á Rangárvöllum í sveitafélaginu Rangárþingi ytra. Land jarðanna var mjög illa farið líkt og víða á Rangárvöllum. Sökum mikils Jarvisás og þar sem áður var lífrænt jarður og gróðuland er nú sandið orpið hraun. Oktober unnið að landgræðslu svæðinu um árabil og umfangið aukist með árunum og heildarsins svæðisins búið að vinna árum 200 hektara. En af nóg er að taka og ég sé þetta hjá honum að þetta býsna viðfangsmikið og stórt og flott. Sökuð þess hver landir illa farið og erfitt yfir fyrir verkefni mjög við mikið og markmið þess að koma í veg fyrir frekari eigingu gróðus og jarðvegs, mynda sjálfbæra gróðuþekju og stefna sett á skóglendi með árunum. Og hann sagði mér núna áðan að núna í sumar og haust þá var áformað að gróðu sitt 100.000 trjáplöntur í svæði sem mun hefur að vinna uppgræðslu undanfarnum árum. Með því að takast á við þetta erfiða verkefni sínu ótt og mikið frumkvæði og ábyrgð og er fyrirmynd annarra landeigandi í landgræðslu og hlýtti til landgræðsluverðlaun 2023. Gjörðu svo vel ótt og hjartalega til hamingju. Talsmann skógræktarfélag Kópavogs hérna upp á svið þannig ég geti tala beint til hans. Eða tveir fulltrúar. Já. En ég sem sagt kynni velun sem að skógræktarfélag Kópavogs fær vegna endurheimta birkivistkerfa, söfnunar og sáningar á birkifræi. En skógræktarfélag Kópavogs er eitt fjölmargra aðila sem kom að samstarfsverkefnum söfnun og sáningu birkifræ sem hófst núna 2020. Markmið þess verkefnis er að efla útbreiðslu birkiskóga með sameiginlegu átaki landsmanna við söfnun og dreifingu birkifræs. Og þetta er einmitt mikilvægur hluti af henni margnefndu bonnáskorun þar sem að markmið okkar Íslands er að árið 2030 vaxi hér 3,5% meira af birkiskógi en gerir í dag eða 3% meira af flatamáli landsins, það að segja. Og frá upphafi hefur skógræktarfélag Kópavogs með framkvæmdastjóran Kristín H. Þorsteinsson og aðra verið í farabroti verkefnisins og borið hitan og þungan að vinnu við framkvæmd þess. Þau hafa sýnt fræðslu til áhuga fólks, leiðbendu fræsöfnun og dreifingu og afla verkefninu stuðnings og samstarfsaðala.
samstarf sem þetta ómissandi hluti af landgræslu í landinu og því hlýtur skógræktarfélagið landgræsluverðlaun 2023. Komið þið sæl, við langar endilega að Hildur Guðbjörg Kristjánsdóttir komi hingað upp Þannig svona einn af eigendum Midgard En það mikið gaman að fá að, hérna, að segja aðeins frá En Midgard ferðaþjónustu fyrirtæki á Hvolsvelli sem setur umhverfismál og samfélagslega ábyrgð á oddinn Það var stofnað 2010 og hefur síðan orðið eitt af leiðandi fyrirtækjum í ferðaþjónustu á Suðurlandi Fyrirtæki leggur áherslu á nærandi ferðamennsku þar sem áherslu er lögð á að hafa jákvæð áhrif á nærumhverfið, náttúru og veita gestum innblástur svo þið færi heim með jákvætt hugafar. Þetta mjög skemmtilegt. Midgard hefur í sínu rekstri sýnt að þeim alvara þegar kemur umhverfismálum, mikilægt upp úr góðri nýtni matarinn sem borinni fram og hefur sterk áhersla á minka matasóun. Matseðlinn hannaður með tilliti til matasóunir og allir afgangar nýttir eins og kostur en ónýtanlegir fara sjálfsögðu jarðgerð. Í ríflega 10 ár hefur Midgard verið með umsjón nemendahópa á vegum svo kallas The Green Program samtakana. Nemendahópatnir koma í heimsókn til Íslands frá Bandaríkjunum og fá fræðslu landgræsluna og endur upp diskerfa. Og ég fæ að gera það stundum. Ferðaþjónusta ein tegund landnýtingar og Í ljósi vaksandi ferðamennsku á Íslandi mikilvægt að gefa henni gaum. Landgræslan leggur áherslu á öll nýtinglands, sé sjálfbær og skiptir engu hvort beit eða ferðaþjónustu að ræða. Landgræslu verðlaunin hér veitt Midgard fyrir skýr umhverfismarkmið í tengslu við nýtingu lands til ferðaþjónustu og áherslu á umhverfisfræðslu til starfsfólks og ferðamanna. Megi verðlaunin verða fyrir tækinu hvatning til dáða og öðrum til fyrirmyndar. Sannu heiður að fóða sér verðlaun eða kvartningu, viðkynningu, hvað verðum kallaði. Mér langaði að segja örstutt frá bara því sem ég að gera. Áhugin kviknaði rauninni fyrir allmörgum árum í gegnum skógrækt. Og ég held að sé alveg rétt sér ráð þegar að segja að það ríkaleg samleið í því og ég náttúrulega unni bæði með skógræktinu og landgræslunni og átt frábær samstarf við báða stofnanirnar. Þannig að ég að sammála því að það heilla skref að fara þá í þá vegferð. Ég líka ánægð með ráð þegar að skildi segja að kæmi sumar einhvern tíma. Það er mjög gott er allavega skógarbændur og það sem að reyna að rækta eitthvað. En ég sérst á landi úr Heiði á Rangöllum, sem að kannski einhver kannast við. Heiðarbærin er nú þannig að staðsettur í dag, hann er metafi í búferðlaflutningum á Rangöllum. Sandfók, vikur fók, eitti túnum og gróðri þarna gegnum aldindar. Og þetta, hann á 5. bæjastæðin í dag. Þannig að verkefni var ærið þegar maður mætti á staðin. En ég sá eins og að þetta var mögulegt því að auðvitað hefur landgræslan grætt upp mikið þarna og landið þarna í kring og bólótt náttúrulega komið fallið úr skógur. Þannig að möguleikin var þarna til staðar. Nú, Garðar komaði sér nokkað að við erum búin að gera þarna. Ég heldur sér hún að nálgast 300 hektarana, ekki 200, hann veit hann sem er betur ég. En alltaf að það hefur gengið vel það samstarf við landgræsluna, reynt alveg frábært. Ég var að segja það að að Garðar hefur staðið sem prýði í öllum samskiptum og allir hjá landgræslinni þó eitt eða tvö skipti hann kvesta eins og milli okkar, hann bara frekinni mér sem vildi eitthvað fá meira frá þeim en fekk ekki sko
En ég verð að segja að það engin stofnun sem ég hef átt samskipti við sem jafn hlýleg og þægileg og greiðingin eins og Landgræðslan. Nú, lokum að þá, það náttúrulega í svona starf þá þarf þátti hjarta í þetta sko, því að verðlunin eru ekki sko rosa lábyrrandi, þó að við sjáum hann, það segir kannski fólk það ekki. Þannig að maður getur svona kannski ekki glaðist mjög mikið því, því sem er að gerast í dag. Það eru vonandi komið til kynslóð sem að geta glaðist við því. En ég hef alltaf sagt bæði skógrækt og Landgræðsla eru unni spurningum áfallastjórnum. Það bara hvernig bregstu við áföllunum því að það ekki tími til þess að gleðast yfir í dag. Það eru aðra kynslóð sem gera það eins og sagði. Þannig að ég hef svona stýrt minni þarna dálítið bara eins og kannski fyrirtæki. Það eru að bregðast við hinum þessum áföllum. Og maður þarf líka að hafa dálítið hjartað í þessu og dálítið ungmennafélagsandann eins og var nú hérna í upphafi síðustu aldar. Og ég akkvart með upp á vegg inn í vélagjenslu hjá mér ljóð eða hlut úr ljóði. Ég veit nýkur höfundurinn en þetta kom bók sem var gefin út skáld sem að fættust á Rangavöllum og ólistar upp. Sér 1930 held ég bókið sé eitthvað slags. En ég ætla enda á því að fara með þetta ljóð því að það svona eitthvað sem að kveikir í mér andan þegar kannski vera eins og vera að gera þegar menn gáast upp sko. Að það hljóma svona ef eitthvað í lífinu andstætt og kalt má yl í því víðsýni finna því Hekla og Rangá og umhverfi allt er indælast hugsun að minna takk fyrir Ráðherra, landgræðslustjóri, ég vil fyrir að hönd skóratafélag Kópavogs, þakka hann heiður sem að okkur sýndur hér í dag. Félagið kom strax að landsáttakinu í söfnun og sáum Birkifræði haustið 2020. En hugmyndafræði Birkiverkefnis byggist á þáttökunálgun. Markmið þessa verkefnis að mynda tengslanet við félagasamtök, skóla, fyrirtæki og aðra aðila til að efla söfnun og dreifingu á birkifræði. Áhersla var lögð á að fá slíka aðila til að taka að sér að safna fræði, skila því inn í landsátakið eða sá því á svæði þar sem talin ástæða til að efla landnám birkis. Þannig eignast þáttökundur hluti mikilvægi umhverfisverkefni og þannig næst bæði umhverfislegur og félagslegur árangur sem afar þýðingarmikill fyrir allt okkar samfélag. Við vissum í skóratafélaginu að við værum að heimavelli þegar koma fræðslu og samskiptum við mismunandi og ólíka hópa í samfélaginu. Þess vegna drógust við að verkefninu eins og segull að stáli. Það voru okkur ekki vonbrigði þegar kom að samskiptum og samvinnu þá sem lögðu af stað með verkefnið 2020. Án ráðgjafar og annar aðstoða góðra manna hefði ég ekki staðið hér í dag fyrir hönd skóratafélag Kópavogs. Og ég vil sérstaklega nefna landgræðslumennina Guðmund Halldórsson, Áskel Þórunsson, Gústaf Ástbjarnason og Árna Bragason. En frá skógræktinni nöti ég egnir að stóra samvinnu Pétur Halldórsson og Brynja Skúlason, Hrein Óskarsson og fleiri. Þáttur Vestluna Bónus og prentsmiðuna Prentmet 8 var og mikilsvert. Þást ég Kópavogsbær fram og sýndi og sannaði með sinni þáttöku hversu mikilvægt það að sveitafélög komi að málum. Skóratafélögin í landinu stíðu með okkur á síðasta ári og ég vænti þess að þeir munu gera það enn frekar. Þá eru skólar og ýmis önnur félagasamtök einstaklingar mjög mikilvægir hlekkir í þessu starfi. Stjórn Skóratafélag Kópavogs gaf mér tækifæri til að leiða þetta landsátak og ég þeim mjög þakklátur. Stjórnvöld eiga heiðurskilin fyrir að hafa ítt þessu staðin í samfélagið og ég ekki nokkru vafa að stuðningu við landsátakið frá hendi ríkisins eigi eftir að eflast þegar framlíða tímar. Leið og ég þakka ykkur öllum fyrir frábært samstarf og ómetanlega aðstoð vil ég sérstaklega nefna mitt helsta bakland sem hér inni en það Auður Jónsdóttir eiginkona mín. Takk.
Takk hérlega fyrir. Ég var ekki búin að undirbúa neinn orð, ég hérna, en ég, mér datt í hugur þegar þið voru að veita okkur velnafendingun áðan að við í ferðarþjónustan erum kannski svolítið eins og kindin í dag. Þetta svona, okkur þykir allir mjög vænt kindina, hún gerir rosalega mikið gagn, en hún þarf að vera undir svona vissir stjórn, svona beitarlandið. Og það kannski eins með ferðarþjónustanum, við nýtum góðs að ferðarþjónustan er mjög mikilvæg atvinnugrein og ég náttúrulega mikil talsmaður hennar, endur er ég að vinna í ferðarþjónustinni. En það mjög mikilvægt að við séum að gera þetta almennilega og hún getur stuðlað að sjálfbæru þróun ef þetta gert rétt og sérstaklega þá með tilliti til fræðslu því að það náttúrulega margt sem við getum lært á Íslandi, þetta alveg ideal kennslustofa en svona og við, það alls konar verðlaun sem við getum fengið í ferðarþjónustinni en okkur þykir þessi alveg einstaklega merkileg, við erum rosalega stolt að fá þessi verðlaun og mér langar að segja það, við erum búin að fara með þessa grænu hópa upp í hérna, Gunnarsholt núna í alveg ansi mörg ár og við fáum rosalega góðar viðtökur og Magnús gerir þetta náttúrulega einstaklega vel og bæði fræðandi en líka skemmtilegt og þess að koma nefndir tilbaka og eru rosalega áhuga samur um þetta og þetta smitar út frá sér og þetta líka gert í ferðum og líka leiðsjómennin okkar hann líka búin að fræðslu fyrir þá og þeir koma og eru með rosalega skemmtilega fræðslu ykkar starf sem náttúrulega stórmerkilegt. Svo takk kærlega fyrir okkur og áfram þig. Thank you.